Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Yeci Amelia, ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, ini ada ondel-ondel yang minta rambutnya kagak boleh, katanya rambutnya langka teman-teman. Masa iya, rambutnya kayak gimana tuh ya? Penasaran pan teman-teman? Ya udah lihat aja nih videonya. Teman-teman, mendung-mendung begini tetep aja ketemu ondel-ondel. Ih, rambutnya warna-warni teman-teman. Nah dia, kita panggil nih si Umar, si Abang. Abang, ini mah abang yang kemarin. Kita tungguin di mari teman-teman. Nah, kita tunggu di mari deh nih. Aduh lu dah, Bang, tungguin ondel-ondelnya jangan main kabur aja. Iya dah. Aduh, kita tungguin ya, kita tungguin ondel-ondelnya nih. Oh dia nah. Kayaknya kita pernah ketemu ya kan ya? Iya. Oh, jalannya ngapa dia mendik-mendik bang? Ngeri ngegesek mobil kali Jamile. Malu-malu ya bang ya? Asik dah, dari jauh aja dia udah pengen joget mah. Mana nih? Ya musiknya mati Jamile. Ya, musiknya mati. Ya musiknya mati Jamile. Iya bang. Bang, minta rambutnya bang. Satu rambut. Boleh? Oh, Jamile ame Baron tiap ketemu mintain rambut aye mulu. Emang apa sih Loh, bang? Edgar, emang kagak timbangan tahu apa ini doang. rambut aye mahal. Lah ini rambut aye langka loh. Masa iya? Ada lapisan emas nih Jamile. Siapa sih bang? Mas Gopur. Oh Jamile. Ah pokoknya sekarang mah kalau minta rambut aye kudu bayar ini mah. Kita bayar ya bang. Iya, sebijinya 5.000. Masa 5.000 Lah, mahal bener. iya. Ah, gampang Bang Baron banyak duit. Tenang aja ntar Iya, dibayar. iya, bayar ya. Nih ya udah nih ambil aja nih rambut aye nih. Pokoknya bayar loh. Boleh ya. Iya. Nah, ambil. Aduh kagak nyampe. Nah, iya. Iya, iya, kecolok Jamile. Awas, aduh, aduh, aduh. Nih Jamile, kasih duit dah. Oh iya dah, Nih. duit dah. Nah, bang bisa kagak? Oke dah. Makasih banyak bang. Makasih ya. Loh, cuma ngambil sebiji doang Jamile, Baron. Kagak mau 5 begitu? Ih kagak, ngapain bener bang. Ambil banyak-banyak, mana Ya. bayarnya mahal lagi. Ya kali Jamile. Soalnya rambut aye langka nih limited edition. Ah, iya dah. Ya udah. Makasih ya Baron, Jamile. Ayo balik dulu ya. Dadah. Mwah. Makasih banyak ya. Makasih ya. Iya deh bang. Hati-hati bang, awas banyak mobil. Makasih. Teman-teman, kita dapat rambut ondel-ondelnya nih. Iya, Jamile. Asik dah. Jamile rada gerimis ini, ayo kita pulang aja ya Jamile yuk. Aduh. Terus bang. Iya Jamile. Yuk.